Hello everyone, tei lamsok phaiwi nirokno haino hai ani vlog kwtalo. Hwnkhe tabuk hwnkhe ang tma khai tong, hwnkhe muikhrum khokolono swnai tongwi hwnwi. Ma hinwi rok chabai de sale baksa baksa sinijak bai phano chwngle chao ta, hwnwi hai muikhrum khokolo hwnwi nirok tma hwnbai sabai de. Hwnkhe thaipung buphangni omo kisa ma hwnkhe ba chwng nok ganda mairok hwnkhe ba muikhrum thokjak alomno kwlwi re re hai khe tma bai. O khunju de hwnai tang hai re re khe. Hwnkhe ba tak swnai tong bono kaisa kaisa khe huwi. Hwnkhe nirok tangmani rwui phaini mai chabai khe. Hai kaham khe nai ma suo ang mono. Ani vlog tini ni nai tongla jisa paisa. Ang bo tani daily vlog rok no hwnkhe tani selai pai kaisa. Ang tini daily vlog rok sinai hwnla khe se selai langkho. Selai langkha tamo khe se selai jak pai ang ba. Hwnkhe hai tak hwnkhe daily vlog se mole je rwma borok rw sinai. Hai khai khe hai hwnkhe kisa le rwma kunai je sido. Nai ni khe daily vlog khai sinai norok bai share khai ni. Chengla hama twlap. Hai selai se paila ha. Edit khaiyani. Tei video chagani sa se selai pai bo tai khe sajak hwnkhe tani khe selai lang. Pal pul se magra liya. Tabukno sanagra omo bai alu phantok khe songna hi omono kisa rosoi rosina hi chengjakmani khe. Oro phaidi tongma muirok bai mai chabai khe sabaidi. Rabra thangro baba muikhum mai phaimani. Chakor bo masa. Muikhum hambai langmani naibai rwdi. Kaisa jaga buthu khe mai phai hamphu. Tamo muikhum hosi tongmano bo maya. Tabukno songnai phuaini. Ang langma naibagradi. Rar bwtwi thumwi rubber sheet pherewi. Hi ama hwnkhe lote arong khol tong. Lamani thwinai la oro harogo sai pethe the ma achuk siwo. Rubber sheet bo mwnamani mwnamani ta sadi 3 din wngkha pherejagani pherewani 3 din swkang laimani. Somoi laimani 3 din keba. Ha mwna langmani yak bo sapan bai sujak bolak sapan yasko yasko o swkjak bai ha mwna langmani se. Okoloi se chai tong sio. Ama khe lote rok khol tong. Kosonjak. Swk mai phaijak kha. Phaisi mai yang khe thanglai sinai. Hu bwskango tei kaisa jaga nailai sinai. Aro mai khe sujak thanglai sinai kisa ma phaikha tei ma hangkhe ba. Tei kisa no phaikha rok thanglai sinai ma se naigradi. Juta bo. Khetorogo hai hingla ha ang yathai rok sidai phano. Juta bo dwrwk kha choi pai se naigradi kwtal paima se dui ya kho omo. Bwswk choi pai se rw ha. Juta rok bo pai maliya. Oro sai site pita ma khe ma achuk sio. Lama o si. Thwini ha. Tak dipor 12ta thik wngkha khe ba lengkung ha ko. Regani thang phaiwi khe ama bo khe hai rw twi thung phai lai phio hinkhe ba. Tak nogo thang nai chini lote rok phunukgra norokno. Twi rok aswk ma phaisa ka twtwi kajak wngkha kolok bo phaisa bwswk khana mothaksa. Kosom jat bo tongo, kuphur jat bo tongo. Thampui war khoya derat bo phungo ba, rubber tola ba. Aswk kwbang. Omo hwnkhe belai miya watwi chama sugo ani favorite mui mai phailangkha thanda sora o paitwi mani chusa 50 taka phui mothaksa. Bosok de sabai le bosok simi no.